Koliko vas je ovdje uopće? Dosta. Ima nas puno. Samo čas, može jedna informacija. Na radio i TV Novom Sadu rekli su došlo je 2000 Đeletovčana Crna legija iz Hercegovine što su locirani u Zagrebu. Iz Zagreba, evo. A došlo nas je 20, rastrili smo i ko. A tko su u stvari ti momci koje je Novosadska televizija ocijenila kao Crnu legiju, vojsku koja broji 2500 ljudi? Jako imamo ono i mrtvi ranjeni, ali mi moramo pivati, popčate li? Ovo su ti Hercegovci, Bono! Oj što nikome ne daju pardona! Zagrebu jama, rođenu za Velimu. Rođenu rakitnu. Rođen na Pionircu. Obavezno pusti. Obavezno. Samo za Ljubuški. Samo za široki Samo brik. za rakitnu. Samo za široki. Samo za Samo za posušje. Tako je. Samo za posušje.